Ba gaeknyo, ah, caliak sajo jangguik. Abuak. Ndak samo jo tahun 80-an dulu lai. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo datuak alah tuo. Amal saliah nan ka kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Amin. Amal saliah sajolah pabanyak lai, Pak, Bu. Kito ko manuju kubua. Awak kan maju taruih ko. Dari 69, 70, dari 70, 71, ndak bitu umua awak. Ado dari 71 turun 55? Ndak ada. Maka kita menuju pintu kubur. Di nan ma nan lah saumua ambo ko, jan mampelok rumah jo karajo lai. Musajik nan jadi pelokan. Iko indak babokak lo karamiknyo, iko batuka lo jo granit. Tu babuek lo batingkek rumah, sudah awak mati. Balangkang samba lungkuih, awak jangkang urang tingga nan puek. Tapi kalau ka musajik ko dilakekan, itu harta kita, kita bawa mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sinayan di Pasa Baso, sia nan lai manjawek salam, insya Allah masuak sarugo. Nan indak manjawek, masuak sarugo jo. Kenapa? Itulah indahnya salam dalam Islam. Satu orang saja yang menjawab, tu lah lapeh utang kasadonyo. Tapi kalau kita serentak menjawab, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh," itu tiga yang kita dapatkan nikmat. Pertama, kita didoakan selamat oleh si pembaca salam tadi. Yang kedua, didoakan kita mendapat rahmat, warahmatullah. Yang ketiga, kita didoakan mendapat berkah, wabarakatuh. Yang tiga itu samo jo urang batanak. Tungku kok tigo sajarangan, alamaik nasi nan ka masak, tali kok sapilin tigo, alamaik kabek nan ka arek. Iyo tu? Ah, nan iyo. Kalau kita selamat dan kalau kita dapat rahmat dan kita dapat berkah, itu, bapak-bapak, ndak ado nan sagadang tu kauntuangan lai. Sia nan paliang kayo di dunia ko, ndak dapek dinyo nan tigo tu doh. Samo jo itiak baranang dalam aia, mati kahausan. Ayam batalua dalam padi, mati kalaparan. Jadi, kalau terdengar teman kita, sahabat kita, sejawat kita, saudara kita mengucapkan salam, jan ado nan tak manjawab. Lai tadanga dek Apak dek Ibu tu? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah bara tahun Datuak ndak kamari? Lah ado ndak jamaah ko nan mati? Alhamdulillah. Nanti Datuak ko mati juo. Cuma ado kauntuangannyo di zaman teknologi. Lah mati nah Datuak ko nanti, Pak. Apak liek se di YouTube. Kok dahulunyo mati, tu ndak bisa diimbau ngaji lai. Ah, caliak se di YouTube. Ibu-ibu lai sehat? Tapi nanti mati jo. Caliaklah ko indak. Sia sajo pasti mati. Camaik mati. Bupati mati. Gubernur mati. Jokowi mati sajo. Jan lai mati, dari pangguang kekuasaan se turun mah. Duo kali baliahnyo. Ndak baliah tigo doh. Ya kan? Nah, dari kekuasaan se turun. Apolai dari pungguang bumi pasti masuak ka paruik bumi. Ah, kito kana itu, Pak. Bab itu, iduik nan sabananyo kutiko awak mulai masuak kubua tu. Kan didahului jo mati. Nah, ado ndak nan ka ambo baco ko viral? Danga deh. Ado ndak viral di HP? Kalau awak ka mati, itu kaum muslimin para jamaah ajal namo. Ndak ado urang mati dek covid, ndak ado mati dek panyakik kolera, ndak ado mati jo panyakik a sajo. Dulu sakik paruik tu kolera namo urang. Maso ambo ketek, panyakik paruik milin-milin tu, kolera tu. Iya kan? Ah, penyakit itu penyebab saja. Kalau ajal lah sampai, Pak, ditandoi dulu ari patang matoari turun. Awan ibaraik merah sago, malam nan indak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto. Umua lah tibo di jangkonyo. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak lalu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Ado ndak itu viral? Itu ndak mancaliak HP kalau ndak tahu. Ya, kini sadasar kaji kito, kito baco Al-Quran, surek nomor 27, namonyo surek Al-Ankabut. Al-Ankabut tu artinya lebah, laba-laba. Dia urang awak lawah. Ba lawah tu, ba mangko ado lo surek lawah. Lawah kalau mambuek sarang, itu ndak pakai pondasi, ndak pakai konstruksi. Nyo rantang se dari aia ludahnyo. Nyo elo ka siko, nyo elo ka sinan, nyo elo ka siko, nyo elo kamari. Hanyo bagatah tu. Untuak a dinyo, sakaligus tampek tingganyo di suduik se duduak tu. Karena guno sarang tu untuak manjarek nan ka nyo makan. Jadi lawah ko mambuek jarek di nan langang, a nan lalu, a nyo santuang. Akhianyo paruik diiruik, tingga karosong salai. Langau tingga karosong salai. Rangik tingga karosong salai. Nyo nan di dalam nyo ambiak. Langau tu tatap enggok sinan, pi karosong salai. Atu hebatnyo labah mamangsa. Cuma sarangnyo ko nan bisa tasangkuik sinan tu rangik, langau. Kalau kumbang lalu di banang lawah tu, Pak, putuih dinyo. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, tapi itu cobaan untuk awak. Hidup kalau tidak dicoba oleh Allah, ndak naik kelas iman awak. Iyo apa ndak? Iya, pasti dicoba oleh Allah. Coba lihat ayat ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna. Ini ayat ini dibaca oleh orang sifatnya jamak ini. Ay yutraku, apakah manusia yang mengaku beriman ini akankah saya biarkan saja dia mengatakan beriman? Ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Sedangkan mereka belum diuji. Ba mangko itu, ambeh tahan uji, perak tahan sapuah. Nan namonyo perak mangko kuniangnyo dipangan. Disapuah. Kalau ameh, diuji. Iyo ameh ko ndak? Ah, diuji. Kalau perak, disapuah. Iman co itu jo, Pak. Ndak bisa awak mangecek baiman. Iman kan samo jo listrik. Walaupun apak ado nan insinyur listrik, lai ado nampak listrik tu? Ndak kan? Kalau ado kawek gak duo, dialiri listrik ciek. Ciek ndak, bantuaknyo samo sajo. Tapi cubolah awai. Ha, kalau tinggi tegangnyo, nyo bantiang awak. Kok indak lakek awak. Atau tandonyo pakai arus. Ya kan? Kenapa ini bisa suara kita terdengar keluar? Karena dibantu oleh arus listrik. Iko namonyo lampu, iko namonyo sound system, bukan listrik. Jadi listrik itu ndak tampak. Yang tampak itu akibat dari ada daya listrik, tibo di bola, iduiknyo. Tibo di pengeras suara, tadanganyo kalua. Ya kan? Nah, tu. Jadi iman tu ndak tampak. Nan nampak tu gejala dari iman. Nan partamo sakali ko, ambo sangaik kagum ko jamaah Nurul Ihsan nan tingga siko ko, iko tinggi iman. Ndak ado musajik nan rami kalau puaso lah ampia abih ko lai. Iya kan? Ah, iko ndak tangguang raminyo. Dek raminyo ka pintu lalu sado tadi. Ah, ini, ibu-ibu, bapak. Iya kan? Iyo ka pintu lalu tadi. Ayo ambo iyo lo. Kama awak ka lalu dek? Iya kan? Ah, ini imannya kuat. Yakinlah, mengaku beriman yang tebal, yang kuat, harus tahan uji. Mengalami ujian itu bagaimana? Sabar. Kalau Islam ko nyo buek dek urang sarupo ikan dalam lubuak gini, Pak. Cubolah Pak Ahmad amati. Ba ikan dalam lubuak, Ustaz, di ateh tubuahnyo lapeh. Di bawah lukahnyo tangan. Di tangah jalonyo serakan. Ka lari ka lubang batu, basilang uriak jo pangali. Nyo adoan Islam tandiangan, namonyo Islam Nusantara. Baco Quran pakai rabab. Lai dapek, Pak, videonyo? Ah, coba bayangkan itu. Orang mempermainkan Islam sekarang. Lagu-lagu keroncong. Irama Al-Quran tu lagu keroncong nyo buek. Cubolah dek Apak, bara ka rancaknyo lagu Saluang Darek. Urang Bukittinggi kan basaluang panjang. Rancak dendangnyo tu, Pak. Tapi untuak dendang, jan dibawa ka ayat Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, ndak. Ndak, ndak sasuai. Ndak sasuai tajwid. Jadi irama itu sudah spesial yang dari negeri Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Apa perasaan ibu, apak mendengar? Ya kan? Ah, itu dia. Ustaz lah gaek ko lai agak rancak jo suaronyo baru ndak? Ha? Itu rahmat Allah. Ba gaeknyo, ah, caliak sajo jangguik. Abuak. Ndak samo jo tahun 80-an dulu lai. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo Datuak alah tuo. Amal saliah nan ka kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Amin. Amal saliah sajolah pabanyak lai, Pak, Bu. Kito ko manuju kubua. Awak kan maju taruih ko. Dari 69, 70, dari 70, 71, ndak bitu umua awak. Ado dari 71 turun 55? Ndak ada. Maka kita menuju pintu kubur. Di nan ma nan lah saumua ambo ko, jan mampelok rumah jo karajo lai. Musajik nan ka dipelokan. Iko indak babokak lo karamiknyo, iko batuka lo jo granit. Tu babuek lo batingkek rumah, sudah awak mati. Balangkang samba lungkuih, awak jangkang urang tingga nan pueh. Tapi kalau ka musajik ko dilakekan, itu harta kita, kita bawa mati. Ya kan? Yakin ndak, Pak, tu? Yakin. Nan disimpan di bank alun tantu lai, Pak. Jadi nan tasimpan di bank tu agiahan sajolah ka musajik ko bisuak. Ibu ado nan bagalang ameh kini? Nan lah gaek ko, nan mudo bialah. Nan lah gaek bagalang ameh tu. Ah, masuak sajo ka katidiang, ding. Laporan ka si Arif. Ka pak pangurus. Ambo galang tadi mah, yo. Kok mati ibu, itulah investasi akhirat. Tapi nan disimpan di bank, alun tahu leh. Nan bedo na, Pak, pitih banyak, awak mati. Bini mudo. Ya kan? Lah sampai idahnyo balaki jo pacar lamonyo. Awak bitu se dari kubua mancaliak. Balaki bini den baliak. Awak maratok di kubua. Pitih dapek dinyo. Ni tadanga dek Apak tu. Lain hati. Jadi, hidup kita ini akan diuji oleh Allah. Urang manggaleh cindua, diuji dek Allah jo ujan. Kasariannyo ari ujan. Jo urang manggaleh es. Urang pai ka lauik, ombak basabuang, angin baseru, guruah patuih badantam-dantam, ujan turun kilek lah tibo, ombak maampeh ka tapian. Ado nan karam di lauik tu, ndak ikan nan dapek doh, tapi nyawa yang korban. Ya kan? Petani baa diuji Allah, ado ubi nyo tanam, nyo makan dek ciliang. Ya kan? Nyo tanam lado kutu, nyo makan dek karo. Lado kutu karo tu, Pak, ndak pakai bakwan kan, nyo makan lado kutu tu. Ya kan? Nyo tintiang se lado tu. Ado awak mangko lai talok kan pakai bakwan. Nyo ndak. Itu sajo. Karo. Tungku karo tan ujannyo. Lai ado karo barumah ampek, Pak? Ndak ado. Ndak ado. Ha, bangko tan ujan, nyo makan lado kutu. Abih tanaman awak ni. Ya kan? Padi baa, dek pianggang. Ko indak dek mancik. Ayam baa, pancarak talua. Sado nan kalua taluanyo, nyo carak baliak. Ya. Ah, itu banyak cobaan hidup ini. Pagawai baa, THR ndak dapek. Lai nyo tanyo dek urang, dek apak teh poci atau teh manih? Ndak, THR je. Ah, THR tu ndak kalua. Ah, di kami nan lawak nan di Indaruang leh. Namonyo BHR leh. Bantuan Hari Raya 500 ribu. Ya kan? Ah, kalau THR tu tunjangan sabulan gaji tu. Tu urang dinas nyo. Kalau urang lah pansiun, sadonyo bagabuang jo PDIP. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Itu kepanjangannya. Nah, bagaimana itu? Itu cobaan. Kamu sudah dinas 35 tahun, menerima ini, menerima itu, menerima ini. Kamu masa pensiun, itu biasa saja. Untung saja ada pensiun, kamu ndak kerja lagi, masih digaji. Syukur. Kalau untuak iduik, cukuik ndak pensiun tu? Cukuik. Tapi kalau maniru gaya iduik, ndak cukuik. Ha, ndak bisa. Di kito nan lah pensiun padoan se itu. Aturan dicium, se samba cium. Jan dimakan, kalau masak samba tu cium sajo. Lah masuak ka dalam baun samba tu, suok se nasi lai. Bisa taanggak sapakan mah diangek-angek se. Jadi kita harus sabar dengan ujian. Apo nan didatangkan Allah, Pak, rela se awak. Ado ari paneh kancang, Pak, bataduahlah seorang musafir di bawah batang baringin. Batang baringin tu kan rindang daunnyo, Pak. Atau ko jadi papatah di urang Minang, baringin di tangah padang, urek cakam masuak ka tanah, pucuak malewai awan mego. Tampaik balinduang kapanasan, bakeh bataduah kaujanan. Batangnyo tampaik basanda, ureknyo tampaik baselo. Daunnyo rimbun. Ah, urang ko alun takalok mato lai, pi sajuak diambiak-ambiak angin di bawah ringin tu. Ah, katonyo mangayal, Allah ko ndak adil. Sagadang ko batang baringin, nyo buek saketek-ketek buahnyo. Andaknyo buah baringin ko sagadang kundua andaknyo, baru sasuai. Hanyo takalok sudah tu. Jatuah buah baringin tu, tibo di iduangnyo. Tagalenjeknyo duduak. Ampunkan ambo, ya Allah. Ampun ambo, ya Allah. Engkau Maha Adil sebenarnyo, ya Allah. Kok sagadang kundua buah baringin tadi? Itulah tangga kapalo ambo ni. Ya kan? Ah, jadi lai tapikia dek Apak itu salamo ko tu. Tu ko jam badomino sudah tarawih ko ndak? Dipikian karajo Allah nan sayang ka awak tu. Karambia ba mangko diagiah dek Allah pakai sabuik. Urang nan mamanjek karambia ko ndak ado nan bataratik. Nyo jatuahan sajo ka bawah. Iya kan? Dek pakai sabuik tu ndak baa nyo doh. Pi kok tampuruang sajo bagai kiro. Pacah. Jadi, nan diadokan Allah ko kito tarimo sajo. Iya kan? Kan ado urang bacukur-cukur sunguik. Padiah sajolah, jangguik ko padiah sajolah. Ado gunonyo mah. Elok pulo barumpuik panjang ka makan jawi balang tigo, elok lo si sunguik panjang salemo jatuah di tampuangnyo. Malaki awak maambiak tisu, eh. Nah, kalau bajangguik ko baa, bakurang karajo tukang cukur, upah sakitu jo. Mambantu tukang cukur awak manjang jangguik ko. Lai amuah nyo upah kurang dari 20 ribu? Ndak amuah doh, walaupun jangguik ndak dicukur. Jadi sadonyo ado hikmah. Mako jan maupek ka Allah. A nan viral lai di dalam HP. Kalau kito dapek musibah, ko saba. Kan itu caritonyo. Saba nan ka ditiru tu saba karambia. Kan lah mandanga dalam HP tu. Tu lah lamo tu, Pak. Rakamannyo antah lah 3 tahun tu. Hanyo viralan di urang kini. Den ulang malam ko lai ndak, Pak? Ya, jadi saba tu kito tiru saba karambia. Baa saba karambia tu? Karambia tu kan mulainyo arai dibungkuih di kalupaknyo. Batuka siang jo malam, baganti ujan jo paneh, kalupak pacah, arai kalua. Ah, itu tu. Nan arai ko lai sadonyo jadi mumbang? Indak, tibo angin limbubu, tibo puntiang baliuang. Jatuah ka bawah karano dari arai tu tampuaknyo alun kuaik lai. Nan kuaik tampuaknyo ditakdirkan Allah nyo ndak jatuah, jadi mumbangnyo. Nan mumbang tu lai sadonyo jadi kalapo? Indak, kok tibo tupai jatuah ketek badan. Sampai sinan umuanyo. Ya kan? Ndak paguno dek urang. Pi nyo saba se mumbang tu. Ado mumbang tu mangadu-ngadu ka Pak RT? Nah, ado. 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 Nyo tarimo se itu. A nan jadi karambia, mudo susah, masak susah. Bab itu, samonyo ambiak kini dek urang kaduonyo. Kini-kini kiro-kiro ma nan banyak karambia mudo turun jo karambia gaek? Banyak karambia mudo. Urang suko babuko jo itu. Inyo sejuk, tawa, tapi ndak pakai es. Itu jadi, kalau apak agiah es, tu jadi panyakik. Ya kan? Ah, minum sajo aia karambia murni tu, aia karambia mudo. Jan babini mudo. Labiah-labiah nan lah pansiun. Apak pansiun, apak bae jo babini duo. Atau apak nan ka sansaro, lai dapek dek apak pantunnyo? Abih aden tunjuakan. Kopi paik indak bagulo, dibuek urang kampuang jua. Iduik paik bini baduo, akienyo lalok di surau tingga. Nan lah pansiun ko nyo bini duo, yo ndak? Nan ma nan karajo ndak? Ya, ciek tu payah lah kan. Ha. Labiah-labiah banyak kandak lah. Ibu-ibu ko sabagian besar, Pak, banyak kandak. Bab itu nyo diciptakan dari tulang rusuak bengkok. Bengkok samo jo sabik alai ka dalam itu sajo. Cubolah apak agiah pitih ka ado kok nyo tulak ko. Apak agiah pitih apak sadonyo nyo kampuang sajo. Itu, ya. Ya kan? Ah, jadi ciek sajolah bini. Kalau apak saba, Pak, masuak sarugo apak nanti, taat apak baibadat. Ya kan? Sambilan bidodari sinan, Pak. Diciptakan di sarugo, alun ado dibawa urang ka ladang padi, ka Pasia Jambak, ka Karang Tirta, ndak ado. Suci, azwajum mutahharah. Ya kan? Suci. Sambilan tu. Bini awak ndak lo bingik ka inyo. Di sarugo ndak ado urang bingik lai. Karano cukuik. Cukuik di dalam tu ndak ado nan kurang. Nah, Sampai di ma karambia tadi? Urang mamanjek karambia lai ado nan bataratik? Indak. Batangnyo titih, palapahnyo kaduduak-i. Nyo piuah tampuak ka kida, nyo puta badan ka suok, balambin tibo di bawah. Kok tibo di tanah kareh, takulibak sabuik nan taba, tibo di luluak gaca, tabanam badan ka bawah. Lai nyo kalua di urang? Lai, tapi jo sulo tajam nyo nantian sudah tu. Basi runciang, nyo kubak sabuik tu sabalik, tingga tampuruang sajo. Lai nyo bao ka naiak ka ateh rumah, kecek awak kok ka disimpan dalam lamari. Tapi indak doh, Pak. Dibao badan ka lakang, pungguang ladiang nan dinantian. Kapiang duo badan. Alah barakhir pandaritaan? Alun. Lai ado maaduahnyo? Nyo saba sajo. Ndak ado maaduah-aduah doh. Lah tasanda di balakang dapua, kukuran sudah bakikia, bakilek matonyo. Kok kukuran biaso ndak baa doh, jo motor listrik nyo jalanan di urang. Sabalun tatampuruang ndak nyo antian. Alah barakhir? Alun. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Nyo angekan dek urang santan tu sampai manggalagak. Alah abih pandaritaan sinan? Nyo masuakan lado bara ka padiahnyo. Nyo tambah jo langkueh, nyo agiah sipadeh, nyo agiah bawang putiah, nyo agiah bawang merah, nyo masuak ruku-ruku, nyo agiah daun salam. Iya kan? Alah harum baun beko. Nan dapek tuah, a nan digulai. Kok lauak nan digulai, gulai lauak, ndak ado gulai karambia doh. Lai manuntuiknyo? Indak, nyo saba. Yang perlu saya bisa mengubah warna, walaupun saya tidak punya nama. Itu sabanyo karambia. Lah jadi randang beko kalio tu. A babuek ka randang. Nah, ado urang tu, a babuek ka karambia. Randang. Ndak ado namonyo tasabuik lai doh, Pak. Pado ninyo nan mawarnai. Kalau ndak sato karambia, asam padeh tu. Gulai abuih. Iya kan? Ha. Tapi kadang-kadang lai ibo jo urang jo inyo, lai gak diserak urang di ateh ondeh-ondeh. Tapi nan lah katapangnyo lah tu. Ndak nan asli tu lai. Iya kan? Ah, kito tirulah saba karambia. Kok mantiak bini apak, Pak, bacalalek di bibia, jan ditinggaan. Padusi calalek di bibia ko kan bijak, muncuangnyo capaluru Rambo tu. Tar, tar, tar. Aniang se awak, jan dilawan. Jan dilawan. Asa awak baduo se, ndak sato urang katigo aman. Ya kan? Jan dilawan. Saba se awak. Ibu-ibu baitu lo. Kok dapek suami nan, apa namonyo? Temperamental. Oh, iya kan? Tu antah bahaso ma, tu ndak jaleh. Sabar madoi. Kasa katonyo, Ustaz. Jan dibaleh. Apak kau kecek. Kan kasa tu. Apak lah maningga, Da, jan Uda sabuik. Badoso awak, Da. Itu sajo jaweknyo, jan apak ang lo kenyo. Amak kau je. Amak pai baralek baru, Da. Kok ado pasan Uda awak sampai ambek ko. Pandia kau. Ambo lah PSD nyo, Uda lah S2, aja lah ambo. Gilo kau. Yo malang nah Uda dapek bini gilo tu, Pak. Inyo dikecek malang. Babini jo urang gilo. Nah, dikecek lo nyo gilo, bacakak jadinyo. Sabar. Jadi inti hidup ini mendapat nikmat, syukur, dapat musibah, sabar. Kalau sabar kita menghadapi segala sesuatu, langkah kito tu indak tatagun-tagun bajalan. Kapalo kito ko ndak panik kalau kito sabar. Tapi kalau kito ndak sabar, kito ilang karakter. Ilang wibawa, samo jo rumpuik kiambang. Kateh pucuak ndak sampai, ka bawah urek tagantuang. Dek angin badan batundo, konon kok ombak maampehan. Kok nan mudo-mudo indak lulus awak tes karajo, saba. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih. Kini gagal, isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam. Diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kecek Pak Soekarno, kegagalan adalah sukses yang tertunda. Jadi, nan gadih-gadih kok putuih bacinto, jan minum racun ndak, nak. Banyak laki-laki nan lain. Lai tadanga di kalian tu? Jan bunuah diri, putuih bacinto tu. Iya kan? Banyak nan lain. Ha, iko ndak bunuah diri lah. Tak ada pilihan saya selain dari itu. Ha, tu payah. Payah. Jadi sabar menghadapi segalanya. Di bulan Ramadan ini banyak juga ndak cobaan? Iya, banyak. Itulah kehidupan. Sampai kita nanti merenggang nyawa, itu berat juga cobaan. Apa? Iblis menggelincirkan kita supaya jangan membaca la ilaha illallah. Itu. Jadi hidup kita ini perjuangan terus. Perjuangan membutuhkan pengorbanan. Ya kan? Pengorbanan itu adalah jenjang karir untuk memperoleh kemenangan. Kemenangan yang mutlak adalah dari Allah. Kalau Allah reda dengan kita. Itu makanya ada doa, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Tu rancak doa tu, Pak. Ya kan? Jan doa nan tak ado dasarnyo dari Nabi, jan itu dibaco. Anjiang itam manyalak, itam manyalak, antu paburu, anjaklah sakalian setan, ambo ka lalu dahulu. Tu ndak doa tu. Ya kan? Kalau manulak setan tu baco tigo qul. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ya kan? Nah, itu doa-doa ditunjuakan tukang sihir tu, Pak. Jangan ditiru itu. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Kalau ado nan salah sajak ambo mangecek tadi, Pak, ambo minta maaf ka jamaah Nurul Ihsan. Lai diagiah maaf ambo? Jan disumpahi ambo ndak, Pak. Ya kan? Sudah istri ambo lah mati, ambo Pak sumpahi lo. Ya kan? Ha, maafkan se ambo. Apak-apak ndak ado nan salah. Semuanya tidak bersalah kepada saya. Semoga kita nanti bukan di dunia ini saja terjalin persaudaraan kita, dipertemukan kita oleh Allah di dalam sorga nantinya. Amin. Ya Rabb. Setuju? Alhamdulillah. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.